Teman-teman tahu nggak sekarang investasi saham udah bisa dimulai dari 100.000 aja. So, yuk nabung saham. Tanah airku tidak kulupakan, kan terkenang selama hidupku. Biarpun saya pergi jauh, tidak akan hilang dari kalbu. Tanahku yang ku cintai, engkau ku hargai. Walau banyak yang negeri ku jalani, yang masyhur bermain di kata orang, tetapi kampung dan rumahku, di sanalah ku rasa senang. Tanahku tak ku lupakan, engkau ku Dan acara ini Stock Sound kita adakan setiap bulan untuk memberikan istilah itu hiburan kepada para nasabah, kepada stakeholder kita, para anggota bursa. Jadi setiap bulan ada anggota bursa yang bergantian untuk hadir di sini membawa semua investornya dan calon investornya. Saya cuma ingin mengajak teman-teman semua, terutama teman-teman fans saya dari Afganisme. Sekarang kita udah bisa dari semudah mungkin udah bisa berinvestasi dan ya lewat saham gitu. Dan sekarang gak perlu mahal-mahal, investasi lewat saham udah bisa dari 100.000 aja. Jadi semuanya ayo kita nabung saham namanya. 4, 3, 2, 1. Kasihmu jangan terus mengujiku, aku mau kamu mendengarkan aku. Jangan terus kau memandang di tempatku, di depan mataku
Namamu paling kau cinta. Di sini ku pun begitu, terus cintaimu di hidupku, di dalam hatiku, sampai waktunya pertemukan kita nanti. Ku tahu kau bukan untukku, mustahil ku hidup denganmu. Satu hal yang harus kau tahu, ku mencintaimu. Aku yang paling kau cinta, aku yang paling kau mau. Rahasiakan aku sedalam-dalamnya cintamu. Secure this feeling real that I've been missing before I met you, babe. You're at this world, my kind of girl. You knock me out, baby. You knock me out, you knock me out.
Setiap kau